Аиԥылара аартуа Тамшь ақыҭа ахада Вадим Занҭариа ицәажәараҿы иҳәеит, рокруг аҟынтәи иалху адепутат жәлар реизараҿы иқәгылара агәынамӡара шрызцәырнагаз. Ақыҭа ахада иазгәеиҭеит аизара зызку аҭыԥ змаз ахҭыс алацәажәара шакәу. Ҳокруг иаҵанакуа мацара акәӡам иҟоу, ажәлар ара Кәтолынтә иҟоуп, ара избоит Ҷлоунтәигьы асасцәа ыҟоуп, араион ахадара ыҟоуп, апарламент ахаҭарнакцәа ыҟоуп, ирацәоуп еизаз. Аҷкәынцәа ргәы иалоуп уқәгылара, Гарик ҳдепутат, ҳара ҳокруг аҟынтә уҳашьҭит, ҳанықәгылозгьы абра ҳтәан, ҳцәажәон, иугәалашәоит. Уара ҳпрезидент уҩыбагыланы пату еиқәҵаны, пату еиқәҵарыла ҳаиццома, дноума ҳанҳәа, абра уҳәеит, сара апрезидент изыҳәан икурс сгәаԥхоит, абри изыноуп сахьцо, сагьыдгылоит до конца ҳәа, абра ажәа ҳауҭеит, абра итәаз зегьы. Жәлар реизара адепутат Гарик Окаиа ажәа анирҭа иҳәеит, аилатәараҿы дызлацәажәаз аҵакы амоуп ҳәа ишиԥхьаӡо, уи азы дақәшаҳаҭуп игәаанагара иаартны иалхыҩцәа рзеиҭаҳәара. Ара ҳанеицәажәоз, апрезидент аус бзиақәа дрыдгылазар, аус бзиақәа ҟаиҵозар, сара сидгылан иаԥхьа сцалоит, аус, ҳажәлар ирԥырхагоу акы далагар, иакәым акы ҟаиҵозар, сара сиҿагылоит. Иусқәа рҿы са сгәаанагарала хәыҷык ҳажәлар русқәа вразрез чуть-чуть пошли, можно так сказать. По моему мнению, я всё объясню. Я всё. Аизара иацҵан, анаҩс ицәажәоз иџьбараны иахцәажәон адепутат Гарик Окаиа жәлар реизараҿы иқәгылара. Иԥсуаӡамкәа уҳацәажәеит, ҳуаҭәоумшьаӡакәа уҳацәажәеит. Дайте мне, вы мне дадите, я Оппозиция, ради бога, уара, зегьы-зегьы акаму, никто никого не ругает. Дайте, да, вы можете успокоиться? Уанцәажәо, уҿы абас ухы ҳақәкны ҳуаҭәоумшьаӡакәа умцәажәалан. Мы приехали в Гагру, увидели эту ситуацию. Там строится мол. Мол выходит в море. Это строительство мола недопустимо на Гагринской зоне, потому что берегообразование Гагринской зоны очень скудное, нету рек, которые наносят грунт. Это мол мешает формированию грунта. Когда мы поговорили со всеми, попросили экологов обратить на это внимание, что это недопустимо, вот в таком формате наш разговор был, без камер. Через неделю выступление президента в интервью абхазского телевидения. В своём интервью он говорит, что эти люди, некие товарищи, депутаты, которые поднимали этот вопрос, это люди-саботажники, вредители, которые мешают инвестициям. Если я саботажник и вредитель, мешаю инвестициям и процветанию нашей Родины, тогда я считаю себя оскорблённым, если так за меня люди говорят, тем более президент. Я это воспринимаю как оскорбление. Вы говорите, что он имён не говорил. Он говорит за моё дело, то, чем я занимался. Очамчыра араион ахада Беслан Бигәаа иқәгылараҿы азҵаара ықәиргылеит, дарбан депутату иахьазы хра злоу уск ҟазҵахьоу Очамчыра араион азы ҳәа. Аҳәынҭқарра аргылара иацхраауа ахырхарҭақәа рнаҩс анхаҩы инаиркны араион аиҳабыра рҟынӡа ҳлагала зеиԥшрои ҳәа дҵааит Беслан Бигәаа. У меня конкретный вопрос. Что каждый из нас сделал для района? Всё, вот меня вот сейчас на этом этапе это интересует, я думаю, избирателей тоже. Да. Да. Касается района, как депутата района, если в моих полномочиях что-то было бы, что сегодня прям что-то изменить можно, то я это делал бы, я это делаю. Сегодня в стране очень Нет, мне хочется, чтобы вы на район особое внимание уделили своё. Да. В первую очередь, гагринцы, наши братья, они со своим причалом разберутся. Иқәгылан ицәажәоз ишьҭырхуаз азҵаарақәа рыбжьара иҟан арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рыдкылара, раларҵәара, аанкылара. Аҳәара ҟаҵан адепутат инаркны ҳтәыла аиҳабыра рҟынӡа ари апроблема ҷыдала ахылаԥшра арҭарц. Каждый второй наркоман. Первый номер, вопрос номер один, проблема номер один нашей страны — это наркомания. Инҵәеит аԥсуа милаҭ, инҵәеит. Анхаҩы Гиви Занҭариа иқәгылараҿы иҳәеит, азакәанԥҵаратә мчрахьы инеиуа ажәлар шракәу иалызхуа, убри аҟынтә дара раԥхьаӡа иргылан ауааԥсыра ринтересқәа рыхьчароуп ҳәа иазиԥхьаӡоит. Аԥсуа телевидение са самыхәаԥшха исзычҳаӡом. Бзиа избоит. Апарламент аҿы зны-зынла уанахәаԥшуа, амна шьоук группак аҿы итәоуп, шьоук шәеидтәаланы, бзиа шәеибабаны, ишәыӡбла акы, ҳа ҳауп шәалызхыз, апрезидент иакәӡам шәалызхыз. Пату ҳақәшәҵа, бзиа шәаабоит, ателевизор ҳахәаԥшра ҳҭахуп акы анышәҳәо, абзиа анышәҳәо. Очамчыра араион ахада ихаҭыԥуаҩ Артемон Габелаиа иазгәеиҭеит ишыҟаҵоу ашьаҿақәа акоррупциа иаҿагыланы ақәԥаразы. Убри аан инаҵшьны иҳәеит, арҭ ацәгьоурақәа раанкылараҿы ажәлар рганахьала аҳәынҭқарра адгылара маҷны ишаиуа. Абри аҵыхәтәантәи хәышықәса ртәы мацара, абра Ҷлоутәи аводопровод, Очамчыра асадик, ну, шәнеин шәыла ишәырба ишдыргылаз. Изыргылаз ауаҩы иҳәоит, аԥара сырымҭаӡеит, аԥара рфеит ҳәа иҟны. Ну, абас еиԥш, Дарбан усзаалакгьы миллионла, миллиардла аԥара ҳфеит аҳәынҭқарра, абра ҳраион аҟны мацара, миллиардла аԥара, абри зегьы-зегьы ҳауаажәлар рԥароуп. 28 шықәса ижәбахьазу чиновник, ма на домашний арест ирҭеит, ма на дҭаркуа ҳәа, имаҷзаргьы ашьаҿа иахьа ма аӡә дҭаркит, аӡәы ишьҭоуп, аӡәы дыркуеит, абри акоррупциа аҵыхәа ԥҵәарц акы иашьҭоуп, акы иаҿуп, акагьы ыҟаӡам ҳәа узҳәаӡом, иаразнакгьы изалӡом, изалымҵуеи, абарҭ иаҳгылоу зегьы сыуа дҭаркыр, абааԥсы, шәаала, дчиновникын, аԥара ифеит, аха шәсыцаала ҳҳәоит, абри атолпа зегьы ҳаиманы ҳнакылсуеит. Ҳҳәынҭқарра Аконституциаҟны иарбаӡам адепутат инаскьаԥхьара атәы. Убри алагьы алхыҩцәа рыбжьы зырҭаз адепутат ргәыӷрақәа изынамыгӡар, уи жәлар реизара аҟынтә изиԥхьаӡом. Аха имҩаԥгаз аизара иаанарԥшуеит, дарбанзаалак адепутат иду аҭакԥхықәра изынамыгӡазар, алхыҩцәа уи хырҩа шарымҭо. Шьазина Ханагәыԥҳа, Рина Гәыхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.